kä Libya cɛ der. Nɛy ti kɔn in te kä Kenya cɛ ner kä Kakuma, nɛy ti kɔn te kä Uganda cɛ ner kä Biala, cɛ ner dhɔr cɔal Arua kä Gam, kä cɛ ner Arua, kä cɛ ner Kampala, cɛ ner Kampala, cɛ ner Dial, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner Tarpam, cɛ ner kä Addis wec di, wec Nuɔri kä Addis cɛ ner, kä cɛ ner yɛ Nuɔri ti kɔn in tiaŋ Gambɛl, ɛn Nuɔri Gambɛl, Nuɔri Ethiopia, cɛ ner kä Nuɔri South Sudan ti kɔn te kä Gam ni, cɛ ner kä Malakal Pam kɛnɛ kɛm dan ni Panyuŋ. Cɛ la lär kan ti dial cɛ ner rɛy kan Kiir kä cɛ ner kä Pangak, kä cɛ ner kä Yot, kä cɛ ner kä Bentiu, kä cɛ ner rɛy Bulä wänɛ mi cɛ ner kä Mayom cɛ ner, kä cɛ ner wänɛ mɛ guath mɛ kɔn dial cɛ ner kä lär, cɛ ner kä Panyijiar, kä cɛ ner wänɛ mɛ kä Nasir, kä cɛ ner kä Ulaŋ, kä cɛ ner dhɔran in di̱i̱t kä Jizira, kä cɛ ner kä Yot, cɛ ner kä Malɛ, guath ni kun yɛn wä dial county ni kun dial, cɛ ner kä Malɛ. Ɛŋä mɛ muɔr run den tɔn dun kä motivation and awareness. Li̱th rɔ waŋ ti kɔn in bi tɛ kɔn cikɛ bi la, cikɛ bi tiɛm kɛ dial, lakin bä kɛ nyɔt ti̱m ni walɛ kɛ cäŋ daar bi kulɛ bɛrɛ yɛ gɔaa news. Kulɛ ru kulɛ ci thiaŋ kä yɛn walɛ. Na pan ci na yiëë kä Yot ma tɛt na ko̱r kä Yot ci na yiëë. Mëë dan ci na yiëë. Cɛ na bɛ kɔn kä tɔt. Bɛ kɛ bä pac bɛ kä mi. Cɛ nɛ cɛ kɔn cɛ jiɛ wuni. Cɛ kɛ dee naŋ jɔw. But ci ma kuac cɛ jiɛn. Ci ma kuac. Cɛ wä cɛ rɔɔdɛ mat. Ɛrɛ kui̱rä. Tɛt pac ma kuac ca rɛ kui̱rä. Ka rɛ kui̱rä pac ma kuac kɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä rɛ dhɔlɛ kɛ kɛnɛ bɛ. Ŋän rɛ dhɔlɛ kɛ ka kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ ŋuanä. Ma wi̱i̱ ŋuanä yɔ̱a̱n ni walɛ ca ŋä nyin an tɛnä kɛ nhiam ko̱r ca yɔrä kɛ kui̱ ni mi romɛ. Ca ŋä yɔrä kɛ ŋuanä ro kɔn ji̱ ka kɔ rɛ nhiam ko̱r kä wa ko̱r tɛn i̱ pa̱ny. Ci ŋuanä ci thuk ɛ ŋuni ca mɛ ala ca lar kɛn. Cɛ kɛ lɛ dee kɔŋ kä tɔt and then in tadi mɛ. Ci gat tɛny ni ma kuac, gat tut ni ma kuac, sorry, ma kuac tut. Gat tut ni ma kuac, cɛ rɔ mat, cɛ rɔ mat rɛy ko̱r. So ko̱r tadi pa̱ny buɔ̱ny ci wek kɛ jɛ ɛn thia̱a̱n ni mɛ. Kä dhɔr thilɛ cabakɛ, Yot thilɛ cabakɛ mi gɔaa mi wä rɛy, ci cabakɛ Yot ca wä gakɛ. Ci wä cabakɛ mi wä kɛ Yot mi dee kulɛ ŋɛny ni wä ni nɛ. Mi yɛ kɔn tiam, dee wä cɛ ka wäär, cɛ kɛ tiam kä tɔt, cɛ ka wäär, cɛ kɛ tiam, cɛ wä rɛy. Ma nhɔk kɛ ni jɛ wä rɛy kä di kɔn rɛy ni wän ma mi ci ka wäär tiam, dee wä cɛ ka wäär, cɛ kɛ tiam. Kä ma kɛ wec wäär kärɛ tiam, kä dee kular, dee wä ŋa̱c wä kärɛ wec wäär kärɛ tiam. Ɛn ta̱a̱ di ma thilɛ mɛ ci nɛ ben. My voice mi cɛ clear is fine, good year view. Yɛn kɔn ruacɛ mi liɛŋ kɔn muɔyɛ kɛ thɔm. Yɛn kɔn ruacɛ mi liɛŋ kɔn muɔyɛ kɛ thɔm. Mi liɛŋ kɔn muɔyɛ kɛ thɔm. Mi liɛŋ kɔn muɔyɛ kɛ thɔm. Mi cia liŋ guarɛ jɛ. Mi cia liŋ guarɛ jɛ cia liŋ. Mi cia liŋ guarɛ jɛ wun nɛ jɛ mi cia liŋ. Mi cia liŋ guarɛ jɛ cia liŋ. Mi cia liŋ muɔyɛ kɛ thɔm. Mi cia liŋ guarɛ jɛ cia liŋ. Okay, thank you so much, mi liŋ gɔaa. Jɛ di lar yɛ cɛ wec wäär, kɛnɛ kui̱rä kɛ wec wäär, kɛnɛ kui̱rä kɛ ka wäär, ca gɔr ram mi gɔaa wänɛ mɛ cɛ wec war is still going on, kɛnɛ ko̱r ŋot kɛ, ko̱r mi ti na thin, ca cabakɛ ya wugä, but ci ram mi gɔaa kɔn gɔr ɣɔr mɛ kɔn jiök ko̱r ŋot ni thin. Kä ko̱r mi ci ŋot thin mi tuɔk kɛnɛ wäär run ci ŋot thin mɛ tɛdi, ko̱r mi di̱t ni ɣöö rom ni jɛn kɛ ka wäär, ni ɣöö rom ni jɛn kɛ wec wäär. Ɛ ɣöö mɛ rom kɛ ka wäär, nɛnɛ, ɛ mɛ rom kɛ ka wäär, ɛ jɛ nan ŋot jɛ thi̱n ma tɛdi. Ko̱r ɛmɛ, mi wiaa ni thi̱n yɛn ɛ kɛ wä liŋ, mi jɛ rɔl ti ŋuan tuɔth thi̱n, jɛn bɛ cɛrɛ, jɛn bɛ cɛrɛ kɛ duun Nasir. Kɛ ɣöö mi la nyuɔth kɛ kum, mi la nyuɔth kɛ jɛ mi yɛrɛ kɛ duun Nasir. So ba la lar kɛ ba nyuɔth mi dual mi yɛrɛ kɛ duun Nasir. So tɛdi mɛ yɛn nɛ nuɔr rial ni rɔɔkä kui̱ kɛ wut ɛnɛ. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔn ɛ pan contribution ni kun ɛ kɛ lät tɛni la cum nyimkiɛn kɛ pɛl ni di kɔ la nyin nal nyimkiɛn cum path di kɔn wä mathi. So ka cɛ wec wäär cɛ ma piny kɛ wec wäär ja lätdä. Wec wäär ja lätdä. Yɛn lak ti kɔn in thiek kɛ thiäŋ. Ba ni wä bia ka wäär bia kɛ lor. Yɛn ɛ ti kɔn in thiek ɛ wänɛ mɔ mäni thaak an wäär kɛ wiakɛ mäni yɛ lɔw ti kɔn in bɛ ŋa wänɛ mɔ ti thiek ɛ ka wäär. Wiakɛ, wia luɔr ɛ ka wäär. Ku mëë rom kɛ kɛ. Banɛ wä thi̱n kɔn diaal nɛ canɛ jɛ kɛ inɛnɛ. Nɛnɛ ca kɛ in wäärä. Wec wäär ca ma piny, ka wäär ca kɛ ma piny. Kä cɛ rom kɛ kɛ nɛn a thilɛ bɛl. Trump la bɛl in jɛ wut ɛn ɛ ŋak ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ duŋ cɛ tëë ca Trump bɛl kɛ. Trump bɛl kɛ ko̱r ɛmɛ Trump ɛmɛ bɛl mɛ bi wee ŋak ɛmɛ kɛ rɛɛ tɛɛrɛ gɔaa kɛ ciɛ tɛɛrɛ gɔaa. No, cɛ jɛn Trump bɛl kɛ. Nɛn ɛ ko̱r. Ba nyarɛ wä bɛl run kɛ muɔlɛ mɛ tëë mɛ bɛl ikɛ na kɛ mɛ tëë mɛ guiy ikɛ na mɛ ci mɔ gua̱dɛ biɛ lar run. Nɛnɛ cɛ go̱r gɔ bi raan bɛl ca wee ŋak mɛ walay min an derɛ ku yɔr rɛ mac min an derɛ ku pi̱m minɛ kä min an derɛ yɔr nɔnɔ cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣä ko̱r mɛ cɛ ben ɛ na wä thi̱n. Ka wäär cɛ kɛ ma ɛ wänɛ kɔn ko̱r. Ɛ ni walɛ muanɛ wä 16 run kɛ muɔlɛ. Banɛ kulɛ bä ruac ɛ tɛn mɛ tɛn kɔn ko̱r. Ko̱r tɛn yɛ nhiamdan thilɛ dɛdiɛn. Ɛ na ci na rɔ bel ɛ kä ji̱ Bintiɛ wä ɛ kä dɔk kä ɛ ŋa̱n yɛn dɔk jiɛ kɛ kui̱ mi. Yɛn dɔk bia jiɛ ni kui̱ mi. Nɛy ti kɔn bɛ ŋa̱a̱ wä ni mɔ, nɛy ti kɔn ci duɔth kɛl kɛl ti kɔn ti kui̱ dɔk. Kui̱ mi ni kɛ kui̱ Bintiɛ wä kä jiäth. Ba wec wäär ba lurä kɛn. Wä tɛkɛ wa kui̱, tɛkɛ wa wi̱i̱ yiër thɔŋ mi. Ŋot ɛ kän wä rɛ cieŋ rɛy gan wäär. So yɛn ni lar yɛn nɔ. Yɛn nɛy ti kɔn cɛ ŋa̱a̱ wä nɔ luɔrä ga wäär. Yɛn ji̱ Bintiɛ ti kɔn ti wi̱i̱ yiër luɔrä ga wäär. Kä mani yɛ lak luɔrä ga wäär. Ku ka wäär mɛ ci duɔt wä kɔn la luɔrä kɔn kɛn la luɔrä kɛ ji̱ pan ka kɛn. Na ci nyuurä kɛ lɔrä yɛ dɛn nɔ. Cianɛ na kaŋ ma kan yɛ jiɛn, kaŋ ma kan jiɛn na kɛ fertilize bɛn kui̱ mi na kɛ cokɛ. Thilɛ ŋä yɛn ɛ wä thuɔt tayar lɛ jan na kɛ thuar biɛn. Jɛ ran ni diɔ̱k ni ŋuan kä bi ran cok. Yɛn luɔrɛ wec wäär, bi duɔɔr, bi niöth ŋa̱l ben. But mi bia ŋa̱c yɛn wäär thilɛ cabakɛ. A jɛn di lar yɛ mi bɛc kɛ jɛ wäär thilɛ cabakɛ mi gɔaa ma bɛ kulɛ bä la ri wun ba lan walɛ. Mi wee wä te cabakɛ gɔaa mi tɔt mi wa duɔɔr jiɛ kɛn thin bikɛ yuar. Wä ŋuɛnɛ ci ta̱a̱ kɛ talpon ciɛ wä nhiam ko̱o̱r. Mi wee te mi wa wä jiɛ kɛn ba yuar ŋa̱ kɛn tɛ walɛ kä bɛ bɛ nyɔl lär yɛ. Amäni yɛn gaarɛ gan wäär kɔn ni kɔn in te raar wä mɛ. Cɛ kɛ ta̱a̱ nan te ka diɛw kä Canada. Go̱rɛ wun nɛ bia tekɛ good communication. Mi bia kulɛ kam nɛy bi dee kulɛ bä kam tha̱a̱ŋ nuɔrä kɛ mi cia jiɛn mi bia kam tha̱a̱ŋ nuɔrä. A jiɛn dee la̱a̱n a ma kuac cɛ wä nhiam ma kuac ja ko̱r. Ram wi̱i̱ jiɔ ma kuac cɛ te thi̱n mɛt ni ji̱ ma kuac ja ni nhiam ko̱r ma kuac cɛ te jɔw ko̱r tɛn ma ja ni nhiam ko̱r. So mi bia ŋa̱c inɔ ram mi wi̱c jiɔ ma kuac ja ni ma kuac ja nhiam ko̱r. Jiɛn dee la̱a̱n yɛn ɔ raan ci bi wen ni ŋa̱ wä thil kɛ jɛ ŋa̱ wä thil jɛ ma kuac ja nhiam ko̱r. Bi ŋa̱c inɔ ji̱ ram ma kuac ja thi̱n ja nhiam ko̱r ma kuac. Jɛ diɛl muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Wee wäär kɛn kui̱rä kɛ jɛ. And then ma kuac ja nhiam ko̱r ni walɛ mi wee tekɛ cɛ bakɛ. Bia thur ni nɛn. Kä bia nɛn ko̱r kä bia ŋa̱c ko̱r ci ka wäär ci kɛ yiëë kɛ na. Ni walɛ mi wee cɛ bakɛ gua̱a̱tɛ gua̱a̱m ni cɛ bakɛ kɛn lɛt ko̱r kɛ dhɔr. Bakɛ jɛ kä kɔn ni walɛ. Manɛ ko̱r. Banɛ jɛ bɛ guic kä diɛ wä jɛ. Ci bi kään wi̱c jɛ rɔl ma duth walɛ. Ci bi kään wi̱c jɛ rɔl kɛ wi̱c ram. Ma la dhim ma duth wee wäär mɛ ŋɛ̈ny. Ci bi kään wi̱c ram bia nɛn walɛ ba jiök wi̱c ɛmɛn ɛ ŋa̱th. Bia nɛn walɛ ba jiök kuäär rɛy dat mɛ no̱ŋ ko̱r wi̱c ɛmɛn. Kɔrɛ diɛɛr thi̱n. Bia kɛ jiɛn ni walɛ ni walɛ bi guɔth bikɛ jɔɔy ni walɛ mi wä tekɛ cabakɛ thilɛ wä cabakɛ ya cabakɛ gä kuɛ a ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ. Ba lar kɛ jɛ cɛ ŋa̱r ji̱ ba ŋa̱r ŋa̱l cop ca cabakɛ ni a gakɛ la bi wä ba tɛr muth. Kuanɛ jɛ tɛr muth duɔɔr. Dee gakɛ cabakɛ tɛr ni jɛ muth. Ɛn kɔm ni nyin kɔn banɛ yɛ tɛr. A jɛ ni lar yɛn ni ka wäär tekɛ ko̱r. Cu yɛn ni kɔn in tiakɛ Jubɛ cär kɛ mɛ ca no̱o̱ŋ ni wal. Ɛn ɣöö yɛn ɛ raan ti rɔɔdɛ kä raan ti jalɛ. Cia ni ran tɛ jaŋ mi te wi̱i̱ kän ran. Tɛ jaŋ mi a thur mi te wi̱i̱ kän. Tɛ kɛ jaŋ mi te wi̱i̱ kän mi ran ni ma thɔn ni ma thɔn ni ma thɔn ca ma thɔn dɛ ya bath. Ca ma thɔn dɛ ya riɔr. Ɛ wi̱i̱ kɛ bia wä guic wiaa guic jɛ kɛ wiaa guic jɛ ŋän ka yɛn share but cɛ jɛ ca jɛ kä ŋä. Mi wi̱i̱ ma thɔn ni ma thɔn dhol jɛ ŋä mi wi̱i̱ ŋuɛr. Wi̱i̱ ŋäni a gua̱n kɛ kula wä len dee kɛ kula däman ji̱ ca ni la la ni wä ma thɔn ma thɔn i̱ thɔn. Ayo, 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 ami dee wi̱i̱kä. Bar kɔn nuɔrä ci na wi̱i̱ cäŋ ci na li̱w kä nuɔrä. Ma wur ma li̱w ko̱r ca la rol kɛ. Ram ma li̱w kɛ juey jɛ la bɔr kɛ ŋa̱k ci li̱w kɛ juey ko cɛ na kulɛ ba nyic. Lakin ram ma li̱w ni ko̱r ci nuɔr ci nuɔrä ci kɛ la wi̱i̱. Nuɔr cɛ la wi̱i̱ kɛ ram ma li̱w ko̱r ɛ wi̱i̱. Wur mi li̱w nhiam ko̱r ca la rol ci nuɔ̱ɔ̱r la wiɛ ko ram mi li̱w nhiam ko̱r kä ga̱a̱ŋ ni dhɔr ci na la wiɛ. Ci na la wiɛ. A jɛ dee lar yiɛn ci na la wiɛ thilɛ wiɛ mi wiɛ na thilɛ mi rol kɛ. Ɛ cɛ mi kɔn ɛ tu di̱t ca la rol kɛ. Lakin ɛ jɛn wunɛ nɛ ɛ kä wiɛ ɛ kä wä wiɛ ti wä kɛ ŋa jɔrɔl mi anä wiɛ baram baram wiɛ kam ni wiɛ jɔrɔl jɔrɔl ni wiɛ anä. Ya kɛ liŋ ni walɛ. Ya kɛ liŋ run in ti ya ti kɔn i̱ ca dial piny ti ca tɔr piny ya kɛ liŋ. So wä cä bakɛ ti wä cä bakɛ. A jɛ na mat mi ci cumɛ ŋa̱ ŋä jiök kɔn kɔn ti wakɔ nhiam. Jɛn ca lar ŋa kɛn kärɔadɛ aŋä jɔk kɔ ti wakɔ ɛ ŋuɛnɛ. Cɛ ran bi lar yɛn ɔ. Ji̱ Jubɛ tiɛɛr rɔ̱dun tiɛɛr ja̱a̱ŋdun wä cikɛ bi ki̱i̱t tiɛɛr ja̱a̱ŋdun. Amäni yɛn ka rɔ̱ ti kɔn dee Bor tiɛɛr rɔ̱dun. Ɛ jɛn diɛ lar yɛn ɔ. Ɛ jɛn diɛ lar yɛn cu ti kɔn i̱ ca lar tɛ nɛ ɣä. Ɛ ba ŋa wä käp kä ba ŋa wä nɛ ɣä malɛ rɛ wä jiɛn nhiam ko̱o̱r. Ca la kuɛn kɛ ni kɛ ci na la ruac thi̱n dɔ̱n cɛ kɛ la lar kɛ ni kɛ. Cu pen ti kɔ lar kɛ ca wä ba pɛlɛ anɛ kɔn ni kɛ det kɔn ni kɛ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ni kɛ mandɔɔŋ ni kɔn ni ca buny ni kɔn threat. Naŋ ni jɛ positively. Dɔ̱ŋ a wuluny bä ben bä lar kɔn duny jäŋä mi na ni nɛ mi te lɔ jäŋä. A wuluny bä cuɔn ni jɛ cuɔn ni kɛ la bɛl ni dɔ̱ŋ la guɛy ni duɔr kɛ two way. La guɛy ni dɔ̱ŋ a lär jɛn dɔ̱ŋ a lär mi a dol a kɛn. Kuɛth ti gua̱ lat dɛ jɛ cɛ kulɛ bä lar kɛ public yɛn. Jɔ̱ɔ̱n ni kɔn yɛn ni bay ni ma pɛlɛ ni kun mi a dol a ja̱a̱ŋ kä biɛl pam bay ni ma pɛlɛ ni kun ca kalimat yɔl piny ɛ puɔl ni. Ko jɛn cɛ lar nɛnɛ cakɔ duɔl kɔn ɛ chief of staff dä. Cɛ ku ben baba lar yɛ lar kä mi cakɔ lar kɔn ɛ chief staff dä mi na mi a dol a ja̱a̱ŋ. Kuɛ la bä lat ni kɔn duŋ jäŋä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Wuluny bɛ bä lat ni kɔn mi te ji̱ jäŋä, mi te ji̱ diɛn, mi te ji̱ jäŋä. Ya naŋ ni jɛ ɣöö ram mi ci kɔn bɛ la lär a cäŋ jiäk cɛ lar ku lar jɛ ɣöö tɛn. Dɔ̱ŋ lat jɛ kä lär ni kɔn lär. Ɣöö raan mä tɛ duɔ̱p di lär ji̱ lär bä raan tɛ duɔ̱p di jiök ji̱ rɛ ŋa mɔ bɛ mɔ bɛ i̱ bä nä. Kä di jiök ŋa mɔ bɛ mɔ jɛn bä nä bɛ ben mi jiäk. Yani kɛ diaal ɛ message. Jɛn wäri cuɔr jɛ naŋ ɛ wrong message. Sometime la naŋ jɛ positive kɛ wä kɔn. Naŋ na jɛ wuluny jɛ kɔn bɛ la lär. Banɛ ji̱ gaa puc jɛ tɛ̈t, lakin tɛr mi jɛ bä jɛ jiɛ mɔ ni lɔ jiɛ yɛr ni kɛ yɛ. Lakin mɛ wä nyuur a cɛ wä jiɛ nɛnɛ. A la lär jɛ. Nɛ ja̱a̱ŋ bä ba go̱r yɛ dee wuluny bä jɛ kɔn la lär wä jiɛ nuɔrɛ ba inä ma pɛlɛ anä kunɔ. So dee la dee jiɔ ni yɛ nɛnɛ ɣä la lär jɛ. Naŋ na jɛ positively. A kɔn jɛ naŋ negatively du wuluny. Naŋ jɛ wuluny cɛ kɔn la lär wä cɛ ka wä cɛ lɔw yɛ kä la lär yɛ lɔw wɛ. Ba yɛ nä ma pɛlɛ anä kun mi wiakä ca yɛ pal cuny nɛ. Mi wiakä pa cɛ pal cuny wɛ ki ba pal dhɔru nɛ kɛnɛ garar ca lar nɔ ja̱a̱ŋ. So kɔn naŋ nɛ jɛ duŋ wuluny positively. Cuɔnɛ jɛ naŋ negatively duŋ wuluny. A ram mi gɔaa mi ci kɔn bɛ la lär. A ram mi gɔaa mi ci kɔn bɛ la lär. A ram mi gɔaa mi ci kɔn bɛ la lär. So naŋ nɛ jɛ wi̱c cɛ kɔn bɛ la lär ɛ wuluny cɛ kɔn bɛ jiɔ yɛn nuɔrä ba yɛn nä ma pɛlɛ anä kun. So naŋ nɛ jɛ positively. So jɛ la gɔaa kä ɣöö mi tɛk ram mi ci bɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ko la gak ni ji̱n kɛ jɛ. Ko la gak ni ji̱n kɛ jɛ ram mi bia ka yɛn jɛ kɛ wi̱c cɛ ila lär. No cɛ gɔaa. Cɛ ram dee bi la thuɔ̱k dee jiɔŋ a ɣee yɛ wurɛ kɛ dee ti pay bɛ lä ci la rial rɔ rukä. Jɛ dee pa̱ny jɛ kɔn mi a lät mi gɔaa bä jɛ lɔw jɛ ka lät gɔaa yɛ lɔw wɛ ba yɛ nä ma pɛlɛ anä kun. That mean cɛ na lät. Kɔn la naŋ ni duɔ̱ɔ̱r positive. Naŋ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mɔ kɛ ŋa mi cɛ lar nɛ kɛ wum dee lar jɛ nɛ. Kɛ wuluny ŋa̱cnɛ jɛ ɛ tuluk cɛ rɔɔdɛ kuën kɛ rɔ ŋuɔr ŋa̱c. Mi cɛ bɛ lar nɛ jɛ kɛ lɛ bɛ ca wä yɛ duɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ba yɛ nä mɛ ni pɛlɛ anä kun mɛ gua̱ndɔɔŋ nä kun. Ɛ lɛ lär ɛ jɛn. Cu yɛ naŋ negatively ɛ lɛ lär ɛ jɛn. A ram mi ci ji̱ muc kɛ information ni wurɛ ci ni ba jɛ cä gɛrɛ lɛ lar raan kɛ pur kɛ thi gua̱r ruac kɛ jɛ. Kɛ dɔ̱ŋ thi gua̱r ruac kɛ jɛ kɛ wä dee ruac kɛ nak kɛ ta̱t kun mɛ dee na jiön nɛ yɛn. A bin ɛ yɛn ɛ ŋa wɛ ma wɛ a bi nɛ dɔ ca lar ba yɛ bi nak kɛ. A ram mi gɔaa bä cɛ ku lar kɔn. Kɔn lɔc a jiɛk ku lar ca kɔn lar duɔ̱ɔ̱r bi jiɛ ram mi kɔn jiɛ yɛn ŋa̱nɛ. A ca wä ba yɛ lɛ jɛ lɔc a ci la jiɛk. Lɔc a la tɛk. Ku ram mi cɛ kɔn nuŋ kɔn. Wuluny, thank you so much. Ci bä no̱ŋ thok cäŋ mi dee nɛ kui̱ cie no̱ŋ nɛy. Cäŋ mi cie mi dee nɛ man cie no̱ŋ nɛy mak cie nɛ ci thank you. Jabɔ ruac mi gɔaa nɔ ci lar rɔ. Cakɔ mat ci ji̱, bia yɛn kɛ tiaak bia yɛn ja̱a̱ŋ. Ci kɔn ci no̱o̱ŋ wä ba nɛ bi thuk kɛn ma pɛlɛ anä bɔ. Kä bä pɛlɛ anä ba bi ci nɛ pɛlɛ anä bi juɔc yɛn kɛ. Kä pal dhɔr kɛ wä nɛ ca wä ba yɛ bä nä. Ɛn ɛ di bä. Pɛlɛ anä kɔ däkɛ thi̱n a wär kä bum kɛ nɛ pɛlɛ anä kɔ tha däkɛ yiëër yiëër. Pɛlɛ wä nɛ lɛ wä yiëër nɛ pɛlɛ anä kɔ. Ca bi nhɔk kɛn bia kɛn nɛ. Ca bi nhɔk kɛn pɛlɛ anä kɔ bia kɛn nɛ. So dee jiɔni yɛn wä rɛ diaal ɛn wä nɛ nɛ kɔn. Let us be vigilant. Go̱r ca kuɔ kɔn cɛ ŋuan canɛ jɛ nhɔk. Wanɛ kɛ wä. Bä mi̱eth lɛ wä go̱r ni walɛ mi wä cɛ mi wi̱i̱ jɔɔy rɛ yio̱r mɔ. Bi wä yio̱r bɛ jɔl lɛ yɛ bɛ jɔl mi ci tuɔɔk kä yio̱r kɛɛrɛ wä diɔ̱k ŋuan. Jɛn bä bi lar yɛn ɔ. Ɛŋɛn bɛ muɔɔr run den tɔɔndu kä motivation awareness cɛ nɛr yɛn nyier diaal. Ci la cuŋ kɛ motivation kɛɛl Nyatai kä Australia, thank you so much. Cɛ nɛr yɛn nyier diaal. Man nyaŋ kuan kä Australia nya tay cɛ ner cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn wärä diaal. Ti kɔn in guacäŋä kɔn diaal cia thin. Cɛ lɛr kä malɛ. Ma ram ya ken ben. Yɛn diaal kɔla ŋalɛ ben. Nyɛrɛ kä Australia. Kɛ nyɛrɛ nyɛ marä kä Utah. Kɛ cieŋ kärä kun thɔɔr in cɔalɛ South Dakota. Cɛ dee kɛ rum waŋ kɛ Sunday. Ŋa̱cɛ bia ɔ wi̱i̱ kuthnä. Mɛnɛ yɛn ji̱ Africa dɔ̱ŋ wiaa luäk kuthnä bä. Wiaa palɛ kɛ ruɔdɛ walɛ mɛ. Nɛ ci nuɔrɛ culɛ a jɛ thuk puɔ̱ny nuɔrɛ. Mɛnɛ yɛn bithithnä ko̱rɛ mɛ go̱rɛ yɛn. Ko̱rɛ mɛ ca wä naŋ kɛn ja̱a̱ŋ wa tɔth ca lar bithithnä kɛ wä ko̱r yes. Thilɛ kɛ thith kɛ thith ma raan tɛɛr yɛm. Kɛ thith ŋu cɛ dee wä ko̱rɛ mɛ nak kɛ gaat man kä nak kɛ gaat kɛ. Ŋu cɛ dee wä ko̱rɛ mɛ Baibol kuën kuc juey bɛ wä ko̱rɛ mɛ. A jɛ thuk. Cɛ rɛ mɛ cɛ juɔ thiaŋ yɛn wärä ti kɔn wärä ti kɔn tiarɛ cieŋ cɛ no̱o̱ thiaŋ cɛ juɔ na ɣɔk da̱rä wä ɣɔk da̱rä wä nɛ naakɛ ɣɔk da̱rä wä naakɛ. Ɛ kar na wä ko̱r yɛn ti kɔn ŋut ɛ kä ko̱r ɛ cop kä yɛ. Ɛ kar na wä kä ni rom kɛ yɛ pek buɔrä mɔ na ɣɔk da̱rä wä. Yaŋ kɛl bia na kuth bia na kuth gamɛ mɛ jäl kɛ kɔnɛ bia na raar yaŋ rɛw dɛ bia na bia wa yiɛr ɣɔk da̱rä wä ti naakɛ. Ɣɔk da̱rä wä ti naakɛ yaŋ kɛl bia na kuoth, bia na kuoth dan. Na kuoth tak jɛn tä bia na yaŋ. Bi kɛ yaŋ rɛw dɛ bia nyɔk ɛnä bia ruɔ yiër bia pi̱c jiök kɛnɛ kuoth pi̱i̱nä kɛnɛ kuoth juaynä bia jiök kɛ jal kɔ. Kɛ thuɔ bikɛ gaatdɛ kɛ jäl kɛ mal. Ɣɔk da̱rä wä la nak kɛ yom puraar ɔ gaatdɛ ti kɛ jäl kɛ mal ba na kuoth ba na kuoth. Rɛw dɛ mi diɛn ba yaŋ mɛ nä ba na kuoth pi̱i̱nä ba wa yiër kɛ rɛw la nak kɛ nuɔr ɣɔk da̱rä wä ti mɔ na ko̱r. Ɣɔk da̱rä wä ti kɛ nak kɛ. Yɛn kɔn wiaa palä walɛ wiaa palä ne wunɛ ne kuoth puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kamɛ Baibol wun kamɛ jɛ kuoth ɣɔr walɛ walɛ mɛ jɛ thuk puɔ̱ny nuɔrä nɛnɛ. Mɛ pal ne ji̱thɛ mɛ jɛ thuk puɔ̱ny mɛ pal ne mamɛ mɛ kɛ Friday yi pay wä. Yɛn mamɛ dhil nɛnɛ jɛ thuk puɔ̱ny nɛnɛ nɛ jɛ kuɔth mɛ liŋ mɛ ba liŋ ne mamɛ dhɛ kuoth. Kä mɛ ba liŋ ne wundɛ kuoth pal ne lanɛ jɛ kuoth thath lanɛ jɛ gany yi lo kɔn ko̱rɛ mɛ jɛ thuk puɔ̱nyda. Kä mɛ ŋäth ne ji̱thɛ walɛ mɛ wä duaak kuɔth Sunday walɛ mɛ wä kui̱ ne ji̱thɛ kɔn nɛnɛ jɛ thuk puɔ̱ny nɛnɛ kɔn nuɔrä. Thank you, bi mal kuɔth kɛ kɛ.